13 ngā taonga ka taurewatia atu e Te Whare Pupuri Taonga o Tāmaki Makaurau ki Te Whare Pupuri Taonga o Rotorua, hei aha, hei whakamīharotanga mā te marea o te rohe o Te Arawa. Kei te whakatika ēnei taonga ki te hoki ki ō rātou ūkaipō. These loans are probably part of a long tradition and legacy of relationships between Auckland Museum and Te Arawa. Hei ngā wiki tata e tū mai nei, ka haria ngā taonga nei ki te whare pupuri taonga o Rotorua, ki reira whakatūria ai mō tētahi wā. Ko te take, ko te whakamana i ngā hononga whakapapa o ngā taonga nei ki taua rohe. A number of these taonga have a very, very close association with, with hapu and iwi of, of Te Arawa, um, particularly the pātaka behind me, which is uh, Te Oha, um, with those hapu and iwi uh, of the Rotorua area. So This is an opportunity for those taonga um, to go home for a while, uh, to be close to their people. Ki ōku nei whakaaro, kua tae ki te wā me hiki i te tapu, me whakawātea ngā taonga e āhei ai ngā tāpoi, ngā tūruhi, e āhei ai ngā tamariki, ngā mokopuna ake o nei taonga ki te titiro atu, ki te nanao atu. Ahakoa ngā āwangawanga ki tēnei tūāhuatanga, hei tā Kōtuku Tibble, kei konei te oranga mō ngā taonga. Ka hoki aku mahara ki te wā i hoki mai ngā taonga mai rāwahi, ā, me kī ki ēnei whare pupuri taonga. He aha te rerekētanga? Kei te hoki atu ngā taonga ki ō rātou ake ūkaipō, ki ō rātou wā, ki te wā kāinga. I whakairotia tēnei pātaka i te tau 1825, ā, kua 100 tau ia e noho ana ki a Kāingarua. Engari, koinei te wā tuatahi kua hoki atu ia ki a Kāinga Tahi ki Te Arawa. Ko ngā tauwhā o Te Arawa mai Maketū ki Tongariro, engari mō ēnei taonga, mai Tāmaki ki Rotorua. Heta Gardiner, Te Karere.